Ach, umieram, umieram. Krzysztof Kamil Baczyński. Ach, umieram, umieram. Jesień cień unosi na ciepłe ogrody. Jabłka tak, już śliwy, ciemne wody namarszczają się wznurzenia pieśni. O, nie trzeba mi tu było więcej, ponad drzewa, ponad serca czułość. O, nie trzeba było lat, miesięcy, tylu skarg nadaremnych i słów. O, nie trzeba było tylu twarzy, tratujących wozów czarnych miast. Ach, umieram, umieram. Wiem, wyje za mną ciemny, wielki czas. Podaj mi rękę, mówił anioł, a był to świt jak uśmiech dziecka blady. Oto się unosimy z daleka wołaniom. Słychać było powietrza srebrne, wodospady i cichy duchów poświt. Teraz mi wiadomy, płynęliśmy. Pod nami stały mokre domy, w chłodnym deszczu zastygłe. Szelest cichy mył zielone okiennice i dachy znajome. Spali jeszcze. Przed oknem tylko długo wył pies, czując rękę świata, co stał nad znikomym krajobrazem przedmieścia. Muzyki nieznane grały słodko u chmurek wąskich. Niedaleko spadały białe kwiaty i cień płynął rzeką. Kochani, o kochani, czy jest takie serce, które przeżyje miłość na świecie Kainów? Anioł przykładał dłonie liliowe do ust i mówił: w takie serce będę teraz niósł twoje zmęczone imię, w proste serce Boga, co jest jak gór zielonych dolina dla owiec. Jest jak sen nagrzany i biały grobowiec. Już widziałem motyle w powietrzu wykute skinieniem jego ręki z kwiatów ciepła tkane i posągi ogniste niedotknięte dłutem. Rosnące, jakie wiatry składały i same gwiazdy na strop puszczane jak litery praw. I spadła wtedy pierwsza przeźroczysta łza z powieki na te kształty ziemi, gór i drzew. Łza, żem zrozumiał jasność. O jaki to gniew, jaka nienawiść była, co zamknęła wzrok i jeno złe kamienie wkładała do rąk. Każde pragnienie jak grób kładła przy mnie, abym nie widział światła w każdym ptaka hymnie, w każdym liści scheleniu łaskawości łąk. A tam się dzień zaczynał. Na fujarce dął proste pieśni aniołek u kościoła wrót. A potem się rozkładał dym i mówić ją anioł bladoliliowy. Oto widzisz głód, oto widzisz nienawiść i tę pychę złota. Słyszałem, płakał jęk jak jęk bolesny młota, który z uporem obok przykowadle bije i gniecie, a żelazo boleśnie omija. Szli czarni, wychudzeni, z błyskiem żądzy ślepym, jak nędzne i żałosne, milczące pogrzeby.
i tratowali łąki i nie znali wrót, aż im się pod nogami ocknął nagle grób. I tak jak stali patrząc, wytężeni w gniewie, spadali w chłodne studnie. A ten, który nie wie, bo nie pragnie przerażeń, stał i patrzył syty, jak mu się obracali pod wzrokiem w granity, jak kruszeli pragnący w gorzką czarną glebę. I była ciemność. Nie wołał nikt pod niebem. Widziałem jeszcze owe Madonny i dzieci, napadnięte w ulicach, odarte z uśmiechów, z miłości i spojrzenia. O, czułem, czy wiecie? Ciężar ziemi na sobie, ciężar wszystkich grzechów. I wtedy spadła druga łza, jak ognia płomyk, na te uśpione jeszcze w mgle i grzechu domy. I wspomniałem się grzeszny i skrzywdzony razem. I ta łza nie płomieniem już była, a głazem. Głazem boleści. O, czy jestem jeszcze tyle martwym człowiekiem, a nie duchem żywym, że ja tej wagi ciemnej w Bogu nie pomieszczę? Najgorszego z grzeszników płaczącego z krzywdy anioł dłoni w kwiat złożył i nie mówił nic. Jeno mu z włosów jasnych splot muzyki płynął, a ja widziałem miasta pękające w pył i ludzi w proch idących, a na nich jaśminy rosły, a potem wody kładły się pierzaste. A na nich ludzie nowi płynęli i miasta. I pokład na pokładzie, jak schody wieczności, piął się zwolna ku górze ten milczący kościół. I mówił anioł: nie płacz, nie płacz czasów złych, ni dobrych nie płacz czasów. Oto idą w pył, nim się troską poniżą, podźwigną miłością. Są z niebem rozdzielone wieczną wysokością. Jeno słupy ogniste, długie nici wiary, są jako tryskające z tej ziemi pożary, które stoją nad czasem od ziemi do nieba, wykołysane światłem łodyżki snów bożych, które się nie ulękną gwiazd, ni śmierci trwożą. I leciliśmy dalej. Podaj, mówił, dłoń. I szły potoki iskier na górach obłoków, i rzeki w dole pełzły na kształt siwych smoków. Nie śpiewali już ludzie, ani krople łez nie parzyły mi dłoni. Było cicho. Wtedy zobaczyłem skrwawione ptaki, pod tym niebem szukające schronienia. Mówił anioł: patrz, oto jest nadaremny twoich bliskich płacz. Oto są ptaki, serca nieprzyjęte w miłość. Zobacz, jak krwawią cicho. Ile to ich było, których ty nie dojrzałeś, któreś przebił w locie i nim cię dościgły, nim osiadły w tobie, były jeszcze grające pieśni, a już w grobie. Oto ulatywały ptaki dobre, miłe, Bożemu światu pragnień, a już nie przebiły złe. Podejrzliwe oczy, a serca namiętne, zmieniało je w kamienie Bogu tylko święte. I widziałem ich loty jak smugi zbłąkane, znaczone krwi poświatą. Wtedy anioł z dłoni wypuścił sznury świateł na nie i przemienił w białe gwiazdy, krążące z daleka od ziemi. I wtedy spadła trzecia łza, żelazna, na smutek krążeń ludzkich, na huczące burze i stała się tam.
w dole na kuli jak gwiazda, wykuta pożegnaniem ostatnim w marmurze. Grało niebo spokojne, fałdy morza przelewały się zwolna w głąb milczenia i został tylko cichy pożar, bolesna w dole ziemia. Jeszcze dzwonek na wieży, sarny w locie i obłok, wietrzyk dzwonił i gasł. Podaj mi rękę, mówił anioł. Oto się stajesz zapatrzeniem gwiazd. Balada o rzece. Rzeka pachnie jak ryba. Ryba jest liściem deszczu, oderwanym od białej gałęzi szelestu, od zbuntowanych okrętów chmur. A wyginane rybitwy, złożone do wiotkiej modlitwy, ciągną niebem błyszczący jak brzeszczot, omotujący ciasno sznur. Rzeka się w niebie odbija, czy niebo rzekę wymija, tocząc kuliste chmury na drugi brzeg? Brzeg odległy o bulgot. Stoisz w słońcu wykuta, wijesz z muszli zielonej piosnkę na cztery nuty. Stoisz w łusce i płoniesz. W ciszy martwej, jak smutek tylko bieli się po niej, piosnka na cztery nuty. Dokąd idę? Po płaskim lustrze czy po niebie, głową w dół, rozcinają się sny upalne, nożem fali ostro na pół. Dokąd idę? Czy brzeg się zbliżył? Czy opadłem w obłok wyżej? Czy w ślimaczy po ustach ciągnący się muł? Stoisz w niebie, na brzegu czy w lustrze? Słońce zewsząd zapala się w łusce. Płynę w lejach, szklisty wodnik. Rzeka pachnie jak ryba. W porcie prąd się urywa. Płynę wodą, piorunem czy błyskiem pochodni. Trup o oczach jak obłok zastygły. Bez imienia. Oto jest chwila bez imienia. Drzwi się wydeły i zgasły. Nie odróżnisz postaci w cieniach, w huku, jak w ogniu jasnym. Wtedy krzyk krótki za ściany, wtedy w podłogę skałą i ciemność płynie jak z rany i włoskot wozu ciało. Oto jest chwila bez imienia. Wypalona w czasie jak w hymnie. Nitką krwi jak struną zawozem wypisuje na bruku swe imię. Erotyk. W potoku włosów twoich, w rzece ust, kniei jak wieczór ciemnej wołanie nadaremne, daremny pląsk. Jeszcze w mroku owinę, tak jeszcze różą nocy i minie świat gałązką, szczępem albo gestem. Potem niemo się stoczy, smugą przejdzie przez oczy i powiem, nie będąc, jestem. Jeszcze tak w ciebie płynąc, niosąc cię tak odbitą w źrenicach lub u powiek zawisłą jak łzę, usłyszę w tobie morze delfinem srebrnie ryte, w muszli twojego ciała szumiące snem, albo w gaju, gdzie jesteś brzozą, białym powietrzem i mlekiem dnia, barbarzyńcą ogromnym, tysiącem wieków dźwigając, trysnę szumem bugaju w gałęziach twoich ptak. Dedykacja. Jeden dzień, a na tęsknotę wiek. Jeden gest, a już orkanów pochód. Jeden krok, a otoś tylko jest. W każdy czas duch
czekający w prochu. Jesienny spacer poetów. Jerzemu K. W. Drzewa jak rude łby barbarzyńców wnikały w żyły żółtych rzek. Biało się kładł popiołem tynku wtopiony w wodę miasta brzeg. Szli po dudniącym moście kroków jak po krawędzi z kruchego szkła, pod zamyślonym grobem obłoków, po liściach jak po krwawych łzach. I mówił pierwszy: oto jest pieśń, która uderza firmament powiek. A drugi mówił: nie, to jest śmierć, którą przeczułem w zielonym słowie. Legenda. Wydęte karawele o żaglach z czerwonych motyli, pachnące cynamonem, pieprzem i imbirem, upływają po morzach mosiężnych, a w tyle delfiny ciągną jak antyczne liry. Jacyż na rufach zdobywcy odlani z płynnego złota, w pieśniach wysmukłych jak skrzypce, z puszystym wejrzeniem kota? A zawsze tak samo daleko dzwonią na widnokręgu maleńkie archipelagi, które dosięgnąć ręką. Tam w wyspach małych, jak uśmiech przez dżunglę tygrysiej trawy, wędrują złote strusie i szylkretowe żyrafy. W różowym hamaku wybrzeża koń purpurowy gna, a z dziupli zagląda w pejzaż maleńki induski strach. Kto ten krajobraz zbudował na wiotkim cieniu zamyśleń, nad trąbką wiatru wydymał policzki wezbrane jak wiśnie? Oto zwrotniki płonące jak złoto czerwone piekło. Maleńkie archipelagi zawsze tak samo daleko. Strzelały race gwiazd w przestrzeń wydętą i ślepą, spadały księżyce na płask do dna stopionego w srebro. Śpiewały ryby skrzydlate, pieśni przejrzyste i szklane, kiedy wyblakłe rano okręt upływał nad światem. Oto legenda marzeń śmiesznych ptaków ze snu. Nocą to tylko żeglarze płyną na dziwny łów. Patrzeć na niebo smutku, nad drzewo odarte historii. Tam białe trupy zdobywców, herosów zastygłych w Orion. Tam tylko w hamaku plaży dziewczynki z miedzi kołyszą pieśni zagubionych żeglarzy, zarosłych czasem i ciszą. Magia. Dym układa się w gryfy, postaci i konie nad rozlewanym ogniem, a on, czesząc grzywy żółtych płomieni, woła: przez gwiazdy zielone zaklinam cię, demonie Aharbalu, przybądź. Wtedy przez pustą ramę portretu wychodzi duch ogromny, szeleszcząc od niebieskich iskier, i staje u pułapu jak wstrzymany pocisk naprężonych obłoków i unosi wszystkie rozlane dymy w sobie. Wtedy on zbielały, porwany przez ciszę, trojony przez cienie, Aharbalu zaklina przez ten dym stężały. Aharbalu zaklina przynieść jej wspomnienie. Więc w suchym blasku iskier rośnie łuk różowy, piersi wygiętych twardo, ust rozwartych koncha, podłużne liście powiek. Wtedy z jego głowy, odrzuconej w odległość, wypływają oczy jakby łzy, w których widać odwrócony
obraz coraz mniejszy i płacze. O, siostro niedobra, a już ona jak kamień rozpuszcza się w nocy. O mój ty smutku cichy. O mój ty smutku cichy, smutku gwiazdek maleńkich, nazywałem, szukałem, brałem ciebie do ręki. Jak to się ciało twarde tak w piasek albo w glinę zamienia w moich dłoniach, pragnienie każde w winę. Jak to się, kiedy dotknę, kwiat przeobraża w ciemność, a poszum drzew w głuchotę, a chmury w grzmot nade mną. Jak to ja, nieobaczny, mijam sam sobie błahy i rzeźbię, zanim zacznę, marmur wypełniam strachem. Jak to ja nasłuchuję błyskawic w niebie trwogi. Jakże to ja nazywam każde czynienie Bogiem? Otom strzęp oderwany od drzewa wielkich pogód, sam swym oczom nieznany, obcy swojemu Bogu. Oto słyszę, jak w popiół przemieniam się i kruszę. I coraz mniejszy ciałem wierzę we własną duszę.